la fée des pleurs. Vous souvient-il encore des Écritures saintes? Avez-vous contemplé ces vierges aux grands cils, qui par Jean de Fiesole ou Val d'Arnaud sont peintes, détachant sur fond d'or leur mystique profil? Pour faire le portrait de Madame Aurélie, il me faudrait l'art pur du maître florentin, qui de la Renaissance a charmé le matin, aurore de printemps sous le ciel d'Italie. Un air de bienvenue éclaire sa beauté, mais sa marche révèle une grâce de reine, comme un ruisseau d'argent, par sa limpidité, sa voix, presque enfantine, enchantée à sereine. Une ingrate pensée, au sourire moqueur, ses lèvres jamais n'a troublé l'harmonie. Son beau regard jaillit d'une source bénie et repose la vue en apaisant le cœur. On se plaît à revivre aux époques lointaines où, la jarre à la main, des filles de pasteurs, conduisant les troupeaux d'Israël aux fontaines, gardaient des fils de rois s'étant pour serviteurs. À l'aube d'un jour bleu, jour de Pâques fleuri, elle est née. À Paris, voilà 20 ans demain, à l'heure où les croyants du faubourg Saint-Germain écoutent le réveil des claires sonneries. Quand on leur dit son nom, s'il doit prononcer, pour avoir un baiser de ses lèvres vermeilles, de beaux groupes d'enfants accourent l'embrasser, comme à l'églantier rose accourent les abeilles. Plus d'une vieille femme, ignorant l'alphabet, mais sachant, par lambeaux, quelque pieuse histoire, en la voyant venir, cherche dans sa mémoire. Est-ce la Reine Blanche ou Sainte Élisabeth? Émue de la jeunesse et de la bonne grâce, de cette étrange fée aux yeux pleins de rayons, le vieux pauvre, ébloui quand sa charité passe, sent un cœur de 20 ans rire dans ses haillons. Si la rue est trop sombre ou l'escalier, qu'importe, son pied monte aussi haut que le pied peut monter. Elle apparaît sans bruit, donnant l'or sans compter, comme un soleil d'avril aux fentes de la porte. De loin, elle pressent la région des pleurs, le plus obscur réduit, la plus humble soupente, sœur des liserons blancs dont la vrille grimpante, dans un œil de lucarne épanouit ses fleurs. Le monde la croit veuve, il est des âmes fortes, gardant le souvenir d'un grand bonheur défunt, comme un chêne, l'hiver garde ses feuilles mortes, et le rameau d'un cèdre abattu, son parfum. L'amour a pris en elle un divin caractère, comme un grain d'encens pur embaumé par le feu. Sur les êtres créés à l'image de Dieu, il répand les trésors de son cœur solitaire.